Maranata, Señor ta biniendo, dies di juli. Mártirnan den e último dianan. Nan lo saka boso for di snoa, ma e ora ta bin ku ken ku mata boso lo kere ku e ta ofresé sirbishi na Dios. Juan diesseis, versíkulo dos. Kada persona den nos mundu lo bai para bou di un di e dos banderanan. E dos ehérsitonan lo ta distinto for di otro i separá, i e distinshon aki lo ta asina notabel ku hopi di esnan ku lo wòrdu konvensé dor di e bèrdat lo bini na e banda di Dios su pueblo ku ta warda e mandamentunan. Ora ku e gran obra aki ta di bai tuma lugá durante di e bataya promé ku e último gran konflikto, hopi lo wòrdu enkarselá. Hopi lo hui pa nan bidanan for di e statnan i e pueblitonan, i hopi lo bira mártirnan pa e kousa di Kristu, dor ku nan lo para na defensa di e bèrdat. Dor di e dekreto ku ta obligá e institushon di e papado ku ta violá e lei di Dios, nos nashon, esta Estados Unidos, lo deskonektá su mes kompletamente for di hustisia. Manera kon e aserkamentu di e ehérsitonan romano tabata ta un siñal pa e disipelnan komo e destrukshon binidero di Yerusalèm, asina tambe e apostasia aki mester ta un siñal pa nos ku e límite di Dios su pasenshi a wòrdu alkansá, ku e medí di nos nashon su inikidat ta yen i ku e angel di miserikòrdia ta na punto di bai nunka mas pa bolbe bèk. E pueblo di Dios lo haña nan na e momentu ei den esenanan di aflikshon i angustia ku e profetanan a deskribí komo e tempu di Jakòb su angustia. E gritunan di e fielnan ku ta wòrdu persiguí ta subi bai na shelu. I manera kon e sanger di Abel a sklama for di e suela, tin bosnan tambe di e mártirnan ku ta sklamando na Dios for di e grafnan, e tumbanan, e profundidatnan di laman, e kuebanan di e serunan, e monasterionan, bisando, Kuantu tempu mas, o Señor, santu i berdadero, lo bo keda sin husga i sin venga nos sanger riba esnan ku ta biba riba tera? Revelashon seis, versíkulo dies. Ora ku e di sinku seyo a wòrdu habrí, Juan, e revelador, a mira den vishon, bou di e altar, un grupo di esnan ku a wòrdu matá pa e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo. Despues di esaki ta bini e esenanan ku ta pará skibí den Revelashon diesocho, ora ku esnan ku ta fiel i berdadero ta wòrdu yamá for di Babilonia. Cristo lo restorá e bida ku a wòrdu kitá, paso E ta e Dunadó di bida. E lo embeyesá e hustunan ku bida inmortal.